Сылтан бэтэрээ телефон, гаджет олох сүрүн туттар тэрилэ буолла. Психологтар этэллэринэн киһи телефона суох 50 мүнүүтэ сатаммат буоллаҕына, эбэтэр телефонун иитиитэ 30 бырыһыаҥҥа тиийбитигэр долгуйан киирэн барар буоллаҕына, ол аата номофобия, телефоҥҥа тутулуктаныы саҕаламмыт. Афанасий Валерьевич үтүө сарданнан Сарданнан. Биологпутугар гаджет, телефон күүскэ киирдэ. Бу киһи уйулҕатыгар дьайыыта төһө күүстээҕий? Бастатан туран, киһи били маннык толкуйдатар дьоҕура баар. Психология термин мыслительные, познавательные процессы диэн ааттыыллар. Ол онно буоллаҕына киһи маннык толкуйдуу дьоҕура, памятта, онно били маннык оҥорон таһаара дьоҕура воображениеттан киирэр. Уонна били маннык эт тылынан саҥаран кэпсэтэр дьоҕура киирэр. Олору мөлтөтөр эбит. Өйбүтүгэр хатыыр информациябыт обуйуома аҕыйаан иһэр. Хаамай улахан охсуутун ылаллар оҕолор. Гаджеты оҕо тутта даҕаны саҥатан этэ суох хоһугар баран олорон сытар, көрөр, төһө баҕар ону этэгэл үөрэтэр. Ол гынан баран кини саҥарыахтаах хаҥатын таһыгар таһаарбакка хаалар. Кэнники онтугата били маннык ыыллыыга тиэрдэр, напряжение диэн баар. Онно оҕо бэйэтин проблематын, ис туругун, ис санаатын кыайан аһаҕастык эппэт буолан хаалар. Телефона суох туох да быһаарыллыбат диэн өйдөбүл баар. Ол эрээри киһи бэйэтин доруобуйатын уонна уйулҕатын харыстаныахтаах. Телефонунан туттар кэми хааччахтаан, бириэмэни учуоттаан туттар тоҕоостоох. Төһөрө бириэмэ буола-буола сынньаныан наада. Аҕыйах мүнүүтэ. Харах зарядкатын оҥоруон сөп, хамсаныан наада. Дьиэ кэргэҥҥитин кытта, чугас дьонноргутун кытта, оҕолоргутун кытта бу эт тылынан кэпсэтэн, тэгил аһаҕастык, вот тыыннаахтыы бу сыһыаны оһин биир олохтооҥ диэн. Бэйэ-бэйэҕиттэн тэйсэн хаалымаҥ, кэпсэтиҥ, үпсэтиҥ, проблемаҕытын аһаҕастык быһаарсыҥ. Уонна бэйэ-бэйэҕит санааҕытын аһаҕастык үллэстэ үөрэниҥ диэн сүбэлиэм этэ. Телефонунан сибээс алтыһыы көрүҥэ. Ол да буоллар бу технология харах-харахха көрсөн олорон тыыннаах алтыһыыны син биир сиппэт. Үчүгэй куһаҕаннаах дииллэрин курдук кэмин-кэрдииһин тутуһан телефонтан тутулуктаммат үөрүйэҕи күннээҕи олоххутугар киллэрэн аныгы кэм технологиятын сөпкө туһаныҥ. Екатерина Эверстова, Дмитрий Сергучев, Гаврил Дичков, Саҥа күн, Дьокуускай.